O tini kaisa accident wngjak tongo, tini patimungo tamo wngmani abo? Omo tini ko ani baba no kwlaio, jeta rugi. Hingke bo thangkha vote rinai hino, vote riwi phaitani bono hai ek logi 40 jona rok attack khaikha ta. 40 jona. Hingke o attack khainai rokno hingke sida sini? Attack khaijak rokno siniya, joto local ya omo, joto baire ni mama. Party rok le party ni hoite da na? O party ni hoite no, hai phano mane onno party ni borok wngkha ta bono. Bo party rok somo bono? O borok chini somo bono wngkorok, Motha rok, Motha ni party rok. Mane vote ni kiphil phuru da no? Vote riwi kiphil phai phuru. Hingke bongni jotoni to ekta ekta center tong bwle, chikon chikon khe nok tangjak, achukna bagwi, lenana bagwi. Oro thangwi achuk salap je manliya. Hingke tabuk khai boba rok hai je tabuk bulai rok bai bo kokjak kha, tei tabuk mokol kaisa joto sai serious khe mokol. Hingke o mokol tabuk khulok maya mahai tongkha. Hingke body serious, sorir pura mane bujakmani bagwi samani bagwi sai miya ta. Bujakmani center khe bwswk number? 46 ni. 46 ni, mane center, bo center o? Tabuk chini center, bo center. Acha center. Do acha center ya. Bo jiga, para ni mung? Para khe Abanga. Abanga. Pochim Abanga. Pochim Abanga. O, bujaknani mung khe? Motilal Debbarma. Motilal Debbarma. Hingke tabuk doctor tamo rok saka o mokol? Doctor just tabuk CT scan khe nangnai. Omo khana joto report mannai ta. Apatot ta saline rok ri tini rikha. Tini hor joto khana joto sai mannai ta omo. Norok FIR rok khe kha khaikha? FIR to khaiya go tabuk chuk jate. Bono naigana tamo next. Mane norokno tei kubuni bodol eba party khai hwnda bumani obo? Haino ta. Mohini bagwi no bujakha ta. Birodhi party rok bukha ta. Santirbazar যে বুথ কেন্দ্র, ঠিক এটা কত নম্বর বুথ কইতে পারতাম না, সেখানে বুথ অফিসে বসা ছিল মতিলাল দেববর্মা নামে আমাদের এক সক্রিয় কর্মী। ওনাকে মথারা এসে বুথ অফিস ভেঙে দিয়ে ওনাকে প্রচণ্ডভাবে জখম করেছে, সাথে আরেকজনও করেছে। আর 59 নম্বর বুথ ভাতকাউড়ি, যেটা বুথ কেন্দ্রের পাশে বাড়িতে আমার মহিলা দিদিরা ছিল, বাড়ি ঘরে ঢুকে নিরাপত্তা কর্মীরা কিসের জন্য, কিসের ভিত্তিতে ওদেরকে এইভাবে জখম করেছে, যার একজন অক্সিজেন দেওয়া আছে, একজন প্রচণ্ড বমি করছে, অবস্থা সিরিয়াস, এবং একজন পায়ে ব্যথা পেয়েছে, ভীষণভাবে তারা অসুস্থ হচ্ছে। Thank you. Gothona khe actually Surma Bidhan Sabha tini by election tongmani. Hingkhe chini Motilal Debbarma chini BJP ni karjokorta. Bo vote riwi Bharatiya Janata Party ni kaisa booth office tongo. Booth office o tongmani jorao achomsa Tipra Mothani kisu senior duskriti rok thangwi bono akromon khlaikha. Akromon ebo obosthan khaikha bini sara bwskango gusi, lathi, tai mokolo emonoi obostha khaikha, tini bo asongkojonok babe tini Khulai District Hospital o tini admission wngwi tongo. Aboni bagwino chwng tini Bharatiya Janata Party ni pokho theke abono tibro ninda khaio ebong Tiprasa je thansa hi samani o bodol Tiprasa abo hai khe thansa khaimaya. Tini je bunairok bini buphani soman, tini Motilal Debbarma. Bo kebai walainai borok buya, bulainai borok buya, gonotontro odhikar tongo. Odhikar ni system o bo vote diwi jokhon Bharatiya Janata Party ni booth office o aswk tongmani jorao je akromon khaikha, abono tibro ninda chwng janago, abono belai selengo chini Bharatiya Janata Party ni pokho theke, ebong dusi jara khainai je office bangchur khaikha, chair swbaikha, Motilal Debbarmano ahato khaikha, o duskritirokno rutuk tikhlaiwi borokno upojukto sastri ma rinai. Abo wngkha chini abedon. Drani sinimung khai? Ang khai Janajati Morchani Rajya Committee ni ex, mane, Vice President Bimal Debbarma. Bimal Debbarma.